Piénsalo. Mira. Valor. Mucho valor. Mario. Ay, sí. Ay, pluma, guys. Entonces todos aquí estamos en un nuevo video para Roblox Unite. Buenas, porque hoy vamos, ustedes deciden el juego. Pluma, fiesta, y pluma, guys. Pluma, guys. Pluma, guys. Ay, pluma, guys. Pluma, guys. Pluma, guys. Sale, guys. No me veo, guys. Sí, Pluma, guys. Pluma, guys. Ay, disculpen. Yo fui por ahí. Ay, tú. No, piénsalo. Da. Digan. Flor. Es un armario. Y vente aquí. Ser feliz. Esta fiesta y pluma, guys. Pluma, guys. Pluma, guys. Ay, pluma, guys. Pluma, guys. Fiesta. Pluma, guys. Y pluma, guys. Pluma, guys. Ese niño sale, guys. Hay que gritarlo. Ay, pluma, guys. Pluma, guys. Ah, ¿qué es café? Creo que esto ya se supone que ya hemos comido, ¿no? Ay. ¡No! Vamos, Justin Bieber. Ahí te guarda. Sí. Va a ser muchas partidas de esas. Depende del tiempo. Si vas a ver cómo que te vas a quedar. No, para Egipto. Es como Fruit Escape.
Todavía sobreviví. Marica yo, marica jaja, marica tú. Espero llegar. Marica tú. Ay, tú. Da. Dicen porque digan. Mucho valor. ¿Cuándo ya vas a entrar? Tú has nacido gay. Pues hay que irritarlo. Ay. Oh my god. Ay, pluma, pluma, gay. Pluma, pluma, gay. Pluma, pluma, gay. Ay. Ay, pluma, pluma, gay. Juan, déjame subir. ¡Me han tirado! Así te pueden empujar. ¿Cómo? No, pues te pueden empujar, pero no sé cómo. Todo sé eso. Fiesta, fiesta, y pluma, pluma. Pluma, pluma, gay. Pluma, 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 gay. Es el mismo otra vez. Pues también te puedes subir a la otra torre, porque por ahí siempre se van todos. Por la que me voy yo. No, vale. Yo por eso me espero hasta que suban todas, porque es como que si te patearan para que tú bajaras abajo. Cae. Nos subimos a las otras y se sacan. Yo quiero 100. ¿Y tú? 302. 30. Dije yo. Ah, para ti. Marica, bien. Lo lindo, 30. Aquí sobreviví por primera vez, por eso. No quiero. Hola. Sí. Me da ya a mí. Vale.
este también sobreviví. Igual, la neta. Yo ya lo podía. Por donde están todos, donde hay muchas niñas. Sí, sé cómo la empujas. ¡Ah! ¡Ah! Oh, eso me ayuda a que llegue a la otra casa. ¡Ah! Listo, llegué con el cookie. Porque como tengo la... A veces te ayuda, pero a veces no. Como la empujé. ¿Y sabes qué pasa cuando tocas el agua poquito? Ya que me gusta y yo lo que porque te me pegué, pero... Quiero ir al váter, quiero ir al váter. Yo con el cookie. Yo con una señora. Ese es de rumba. Esta no. Y lleva la hora. Sí, pero mira, esta señora. Ajá. Una señora sin piernas. Ta, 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 ta. Va, yo estoy en la otra. Quiero sobrevivir. ¡No! Me quedé sin brazos. Eso pasa. ¿Ya viste? Me abraza este Juan. Así vamos a salvar. Y potaros y tarantari. This is Mesa on the baby. Gracias, chicos. Hay que irritarlo. Oh, God. Siempre la casa grandota. Juan, ¿me proteges? Ándale, no seas malito. ¡No! ¡No! Yo no, porque me ¡No! metí dentro de la casa. No. Nadie sobrevivió más que yo. No, que no, casi. Bien. Porque... ¡Oh! Otra sin piernas. Bueno, ya se va a acabar el video. Mañana es la siguiente parte. No, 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 no. Por favor, chicos. ¿100 Bitcoin? Pero ¿cómo subiste, Juan? Ah, porque tienen la Gravity Coil. ¿Y por qué trae arriba un escudo? Ah, no sé. Ah, ahí arriba. Sí. Súbete arriba. ¿Ya? Ya. Porque a veces se puede subir por aquí, mira. Mírame. Aquí y ya. Juan, ya la Gravity Coil, me puedo comprar otra para ti. Yo llevo 40. Ay.